Tanda nang wacén ring lontaré. Nak ngorang, béh kéweh magama Hindu ring Bali. Turana sing dadi sederhana upacara tu, pang sederhana. Sesederhana mungkin kéto menurut tiang matakon. Maksud sederhana nika pada sing ngerti. Apa maksud sederhana? Tumpeng lané amoné pecenikin. Itu maksud sederhana. Taluh bébék silurna pun taluh puuh. Nah, itu madan sederhana, pada sing nawang maksud nika. Mangkin napi santun nika, baas nika, kalau misi dogén jin plastik, napi nika sederhana. Rata ngerti. Duaning leluhur iraga dané sareng sami saking riin, sios kén Ida ngicén konsep-konsep kehidupan beragama ring Bali, Ida juga sampun ngicén. Nah, cening magama Hindu ring Bali, tan ada aluh bé dané sareng sami, aluh. Yén cening ada odalan di Pura Banjar, sing nyidang cening ngaé banten kéto, tegeh-tegeh kéto. Paling sing banten nika jeg énten ji 50, ji 60 punika. Nika kuang bé siap né nyegagag biasané sané kilo tengah. Tengah? Sing cening nyidang ngaé banten gedé kok kéto, pejati gén gaya soroh. Dados dané sareng sami. Malih bos sekarang bakti, malih bos takén Betara, dados untuk pejati Betara, Betara tiang ten ngluwi ngaé banten gedé kéto kan. Yén sing cening nyidang ngaé pejati, canang dogén. Dadi aturan. Sing masih cinang nyidang cening canang mabakti dogén ka pura né. Napi mawinan lontar Aryangon maosang. Agung alit ikang upakaryanya madasar ban banten. Unteng inti tungtunging banten tebasan. Tungtunging tebasan canang. Awit canang sidur lemosné. Tungtunging canang sembah. Yén sing nyidang banten gedé, pejati gé soroh. Yén sing kéto ajum gé sodan dogén gaé. Sing nyidang ajum sodan, mabakti dogén lagu abang lagu kuangén. Abang lagu bunga, dupa. Sing nyidang ngaturang bakti. Ratu Pranda, titiang ten sidang, Ratu. Ngaturang banten tu, ageng-ageng ring banjar titiang udah, nah, ning pejati ada. Nénten sidang titiang, Ratu, méweh titiang. Nah, canang gén gaé né. Ten dah titiang sidang tu. Nah, mabakti lagu bunga anggon, bang tu. Ten sidang tu. Nah, bangkong, bajing. Yén amonto aluh nondén mabakti dogén sing nyidang. Kan ya kan? Karena sering san maos kan, niki ampun kemudahan-kemudahan agama Hindu ring Bali, raga sing ngerti kan.